সাধারণ নাগরিকদের সুবিধার্থে ত্রিপুরা সরকার সারা রাজ্যব্যাপী সিএম হেল্পলাইন 1905 1লা সেপ্টেম্বর 2021 থেকে চালু করতে যাচ্ছে। আপনার অভিযোগ জানানোর জন্য এখন আর কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে হবে না। আপনার অভিযোগ দায়ের করুন নিমেষেই। এই হেল্পলাইনে কোনো অভিযোগ দায়ের করা হলে রাজ্য সরকার নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সমাধানের জন্য উপযুক্ত পদক্ষেপ নেবে। সিএম হেল্পলাইন 1905। জনতার সাহায্যে, জনতার পাশে। Hill Elementary School, obo ani kwcham school. Ang class 6, 7, 6, 7 jora poraikha oro ang. Chan Hill Elementary School. Oroni parani borok rok kwbangma ano sinio. Ani boyesni borok rok. Boni bagwi ani o Rangamura elakano ang belai hamjago. Ani para Ganda Bormasora, oro mihi chaliya. Chwng agigo bai shortcut hingo. Chwng o Rangamura school pore phoro para chwng hingwi phaio. Shortcut tongo bo lama. Ang chwrai phoro omtwi hingjak. Ang bo o elakani borokno. Boni bagwi Rangamura elaka, Rangkhol tongo, Koloi tongo, Kaipeng, Molsom, maximum borok ano sinio. Boni bagwi ang tini belai khe tongthokha. Tini Sunday, Robibar, chini Christian rok khe chwng church o thanglaigo. Oro maximum borok ni Christian ang sai mano. Aboni bagwi belai belai hambai. Tini ang khnakha nirok chini ha dophano hamjagwi, chini party IPFT no hamjagwi tini rok chwng bai join khainai. Chini party IPFT chini nahormung chwng ADC area no kwtal rajyo khlainai, kwtal haste khlainai, boni bung Tipraland. Tak phano chini ADC area go 70% jaga chini jaga tongkho. O 70% jaga no chwng dokhol ma khainai chini bobisot ni bagwi. Aboni bagwi chwng IPFT 2009 ni hoite chwng lagatar andolon khai tongo. Chwng tini ADC area no kwtal haste, kwtal rajyo khlaimaya hwnkhai chini bobisot chini tei upai kwrwi. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Sir Mebar Kumar Jamatia chini chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir MK Jamatia ni bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir NC Debbarma ni bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Sir NC Debbarma ni bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT bana bisingtwi chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland! Long live! IPFT! Long live! Hambai. Hambai, belai belai kheno. Tini oro Babumoni Para, Rangamura elaka kwlaio. Obo Teliamura block under o chini Babumoni ADC village. Chini oro tini chwng tini IPFT no hamjagwi oro prai 12 family tei 40 voter tini Tipra Mothani tei kwbangma party ni borok oro chwngno chini oro phai haphaikha. Chini party IPFT o ang borokno khabai khubai lamsogo. Tei borok saimankha chini party IPFT chwng kha kha rogwino chwng swmai tangwi chini ha dophani bagwi samung khai tongo. Chini statehood ni dabino twi Tipraland dabino twi chwng samung aguk tongo. Aboni borok hamjagwi tini borok chwngno jogdan rw phaikha. Aboni bagwi tini ni chini borok oro 40 voter, bises chini oro Kaipeng, Rangkhol, Molsom borok oro bisi tongo o jaga. Ang borokno haino hai belai kheno ani party ni wngwi, ani niji ni wngwi ang borokno khabai khubai lamsogo. Hambai. Sir, nini elakani bumung tamo? Obo elaka Babumoni Para. Manai ti block khom phone a thota, SDM khom phone a thota, aman lung irang tau. Hina siddhanto nawang tho kho papli na yang su. Joining tho kanti kanti IPFT rang kaini sar mebarang humrau tingin khatka siddhanto nang tho kho ngai rang. Hina Babuni Para tingin develop changma, unnati changma tingin aira. Molsoman am, kaitingin am. সাধারণ নাগরিকদের সুবিধার্থে ত্রিপুরা সরকার সারা রাজ্যব্যাপী CM helpline 1905 1লা September 2021 থেকে চালু করতে যাচ্ছে। আপনার অভিযোগ জানানোর জন্য এখন আর কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হতে হবে না। আপনার অভিযোগ দায়ের করুন নিমেষেই। এই হেল্পলাইনে কোনো অভিযোগ দায়ের করা হলে রাজ্য সরকার নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সমাধানের জন্য উপযুক্ত পদক্ষেপ নেবে। CM helpline 1905. জনতার সাহায্যে, জনতার পাশে।